Halo, Zora kedek mani yagulo tini kami beranya ni chef manka kami utongo haipano bai tani samungo paileng mani bai kami berai nai nani lama imi nai nani sudo chef keri ungo tiaba tini belai chef manka cini kami sodai thagung kami kemang lama ni mangli kami ni mangli ro normal tuma thangi tongo nai di Kemungkinan zorau sahun ini kami tongko, hani kami tongko, bini tongko ya, mai kesalai. Dia buku kok kau bersih. Nukung apa itu namanya? Nukung zepro bango apa kami itu? Yes. Abu ni bagainya, amahai kami gereja arah tongko ya. Sebab kami tongko, kebang ma moito, hai kebang ma mari kebang ma kami teginyok teman ini kami. Aw. Aboni bagainya khas rangjaknai khatang thokjaknai kai tono hambai rjaknai se kami manmani takhuk bukhuk manmani jati masak manmani samung nungmung ka hambai ke khoroksa hamjak lai kathalai ma tonglai mani obokai toni hamari obokai tor naikoli tongmani mari haleluya omaken sini kai tor sona hamjak padingke norong kisa mangbul pungwa thangi tongo mangbul rok nugui o kami wokai tor boma ka hamari khlai tong amrok norong nogana padingke palkenai le Bona ni zora ba khetom no phunjak ali tia rangjak nokhong thagei mai kuplong ongnai omono kaitoni hamjak ma nokhana sigi nai di busuk nai thoto obo kaitor sanamir mani omono kaitoni hamjak ma Himnani bagai lama nanggo omo ani nogana ni jikun salama chukna hau thangnani bagai bo lama nanggo lama tengke uya Yesus Kristus besak paile nang nini samunga long saimenya phiaba Yesus no sini di bono sini akele asak paile yang itu mani bebak no tuyo kosobi thangnai pai thangnai jat sangsar no se asak hamjagi tonglayo sarapsa tongna phaimani o sangsaro asak paile anglayo hake molbrum ni langmano mannani bagai sangsaro kobuli tongle ingya sangsar sanamnai molbrum ni langmano ranai kriston khani mase sang kuplong angai kesengi tongthai Kebangmu borok salayo kaitorana hamjagi hanai nasigi nai di otong khorok no omo kaitora mania diba nasigi nai nin bai thang nang kathang tongmani omo kaitoni hamjag maya diba Thaiman yagulo bebak si yakar maklango nini senamjak nok naithok nini bit ari ani hini nang gosi tongmani bebak nini manirok thai thangkangke bebak si yakar maklango sarapsani bagayo sangsara phaimani paile angai busukse wakrok hilik lai tonglai Saimandi kumbubar sarap sakeno kemawi thangmani hai langma bo kemawi thangnai olangma kai tong lobnani bagai olangma kai tong lobnani bagai aboni bagai sangsaro zora magnang sangsani samung bai engi tongmani selaile kai torose Zora kabang kherdi soi kathang kai torose nangmon phaidi sarapsa o sangsara kathang tongmao kai tono siniwi kai tono nokkoso khlaimani bai
molbrumni tongthok molbrumni langma molbrumni khatongma molbrumni a khasrangmung nin thani kuplung angnai sak no sinai ingjak layo pia asaki simung ingjak mani yakolo siyose hamjak mung krei tini nokhunga nawo ari kaisao haifano o ani takhuk bahai tong ni singlai ma krei hamjak munggenang hamjak layu hani borok salayo phiaba borok ni hamjak ma aba hamjak mung bo khobjagya hamjak mung tomung no ungmate abo borok no yakari thanglaka hamjak mung kuplung bai khoroksa naikol laikam Pia saiman soi hamjak kok nai hamjak mung rohonai abakai torsi mini songdari sajla Jisu Kristo no mini ani bagi rohorka abo soi hamjak mung bagi a hamjak mung tabuk bo nini thani wa ani thani kuplung borok ni hamjak ma pai thangnai kaitoni hamjak ma paya mini khairok ma pai flaya min nai kol mung ba hanya pai flaya nengkai tono sinui da sinia haketong ang saimenya kewa kai tono na hamjago abuni bagi nin langmao jen nangmani babang masukami tono saimenya pon ke saiman sidi kai tono na hamjago nengse kai tono salsa pano muitu manjanya pokja ki tono mano pia kai tono zora obe bakno hong nengse basa no ira nena bo aina nena pishani tei kocho ki tono kocho no me amo kai tursi langmo tui nangmo kai to tui kini lang mau ta menang nanya o bebak masyu mari oi lekha oi nai di kai to ni lang mau bahagi hamare klai to lekha na deng yahan ke kai to ni sidi mine hamzak no buzi manai sai mane mana usama hamzago bosone kiwiya Asha kebangma khanamani tei nungmani yagulo tabungni sisidi kaitek sono busake hamza tok sarok musak khati mani krei agi mani krei haipano kaitek bonong musami tono omono kaitek hamza mani mari amen